Dal ni'n ôl yn y gornel ffasiwn. Helen Humphreys, yr cardi got yma, ynddo fe? Ie, wir. Felly mae digon da ni edrych arno eto. Os, mae tair fodeli dyn ni. I ddechrau mae Emily fan hyn, yn gwisgo gwisg hyfryd. A mae hon yn rhyw fath o wasgod got. Mae'n edrych fel... Mae sawl steil gwahanol i gael i'r cardi coats yma. Ie, dwi ddall pam dwi'n methu gwneud un enw ar y steil. Mae'n anodd o dir. Ond mae hwn yn edrych fel cot. Os y llewis yna fe, bydde fe'n edrych fel cot arferol. Ond wrth gwrs, mae'n edrych yn ysgafnach, yn y lliw llwyd ysgafn fe. Ond mae ymlaen, mae wedi leino, mae'n rhywbeth hyfryd i wisgo i daflu ymlaen dros gwisg. Mae'n traws newid y wisg yn gyfan gwbl. A'r lliw sydd gyda Emily o dan, y lliw porffor yma, a mae'r polo neck, i ni'n gweld lot o nhw, yr siamperi polo yma, lot ohonyn nhw ar yn y siope ar gyfer y geia. A mae yna sparkle yn y siwmper yma. I ni'n gweld lot o metallic yn y siope, lot o bethau sgleiniog mewn amrywiaeth o ffabrigau, sgidiau ac yn y blaen hefyd o'r metallic yma. A'r lleder ffug yn y sgrt yma Emily'n gwisgo. A'r boots bach eto. A'r bag yn tynnu'r lliwiau i gyd at ei gilydd, a lliwiau llwyd ac yn y blaen. Mae'r rhain i gyd, y wisg yma i gyd yn dod o New Look. Sy'n ni'n dweud llwyd yw'r thema heddi? Mae lot o lwyd dyn ni heddi, oes. Ond mae yna liwiau eraill fyd. Ond mae'r porffor tywyll yma, mae hwn lot o hwn o gwmpas. Ti'n gwisgo Chris heddiw yma yn y lliw plwm? Hampa damwain nhw'n. Hampa damwain. Gret, lyflu. Diolch Emily. A nesa mae Nia gyda ni. Si a fwy o lwyd. A mae hwn fwy fel cot glannog o fan hyn. Ydy, ond mae'n teimlo fel cardigan. Os ti'n edrych yna fe, mae'n ysgaf, mae'n hyfryd, mae'n gynnes iawn. Oedd Nia'n gynnes iawn yn aros i'r ymlaen. Mae'n boeth yn y studio, mae'n barod i blaen got. Ond mae'n hyfryd. Mae hwn yn dod o Monsoon yn 89 pint. Buddsoddiad ar gyfer y geia, fyswn ni'n gweud. Ie, a dyna di'r ychas rhywun yn talu am cot tebyg hyn. Chos o'n i'n arall am ryw 90 pint yn y han gyntaf. Ie, mae'r ddwy ni wedi sôn am oedd y 90 o Monsoon. Felly, i ti yn talu am yr ansawdd, am y deunydd, mae yna wlan yn ddo fe, mae yn wahanol, i ti yn talu am beth wyt ti'n cael. A mae'r flowsen hir yma, sy'n rhyw fath o ffrog / blowsen. Mae hwn hefyd yn dod o Monsoon yn 49 pint, yn hyfryd, fi'n credu bod yn edrych mor smart. A'r jeggings, y trwsus, fi'n credu nath Nia weid bod nhw fel Spanx. Sy'n gret, ti'n meddwl mae'r yna fantastic. A maen nhw yn, mae yna ddefnydd ffantastig. A'r bag o accessories hefyd, y bag mawr llwyd. Ond fi'n credu mae'r sgidiau mae Nia yn gwisgo hefyd yn hyfryd, yn neud i'r wisg i fod yn smart. Felly, tysa hi falle'n rhoi bwt fach gyda fe, bydde fe'n dod â fe i fod yn rhywbeth mwy ar gyfer y dydd. Ond ti'n angen bod yn ofalus efo'r coter, tybed rhywun nhw'n dal y glaw, mae'r tymor yn ei flaen, mae angen cot arall bach ysgafn yn y bag. Ni'n edrych ar dywydd sych. Sych, ond bach yn fwy oer. A mae'r bag yn fawr. A mae'r bag yn fawr oeddi, ga roi'r gardigan mewn os oes angen. Ond, ie, so ti eisiau cymryd y gardigan Nia? A dydyn ni'n mynd i weld yr patrwm bach. Ni'n gweld yn hyfryd. A beth fi'n licio yw'r slits ar yr ochr. Mae'n lyflu. Pan mae'n cerdded, mae'n symud yn hyfryd. Fi'n cybod hwnna'n wisg bendigedig. A ie, pwy byddai'n meddwl bod y gardigot yn mynd yn dda gyda'r math yna o flwsen hir? Hyfryd iawn, Nia. Lyflu, diolch Nia. Ac yn ola, mae Christine gyda ni. Mae hwn yn dechrau da'r cardigan fwy traddodiadol, o beth dwi'n dychmygu cardigan, beth bynnag. Ydy, mae hwn yn fwy geiafol hefyd. Mae hwn ar gyfer diwrnodau oer. Ni'n edrych mlaen nawr ar gyfer y geia. Eto, y siwmper a'r gwdd polo, lot o rain. Mae hwn yn dod o Marks & Spencer. A mae siwmper yma'n dod mewn sawl lliw gwahanol. Nes i brynu yn lliw diwrnod o blaen, lliw gwahanol i hyn. 17.50. A'r gardigan neu'r gardigot yn dod o Marks & Spencer hefyd yn 45 pint. A'r trwsus yn glasurol, glas tywyll, rhywbeth sy'n syml, yn mynd gyda lot o wahanol bethau, a'r boots bach eto i'r bigwrn i orffen y wisgo. Ac anhygoel meddwl, Helen, mae dim ond 15 pint yw'r trwsus na. Na'r peth, na'r peth. Mae nhw'n dod o... Mae Marks & Spencer, mae sawl casgliad amrywiol dyn nhw, so mae hwnna'n yn gret ar gyfer yr
Ydy siopa'n dy lliwiau tebyg bod yr lliw yn y gardigan a'r jumper yr un peth? Ydy nhw'n lleoli'r lliwiau efo'i gilydd hefyd? Weithiau maen nhw, ond weithiau mae rhaid i chi... Y peth yw i edrych ar beth mae'r mannequins yn gwisgo. Mae hwnna wastad yn beth da. Mae Marks and Spencer yn dda iawn am wneud hynna, achos fi wastad yn cerdded mewn i fyny o'r bwyd weithiau a gweld rhywbeth ar y mannequin a mae'n tynnu llygad a wedyn maen nhw'n cyfuno gwisgoedd yn dda. Gret. Diolch yn fawr iawn ti am dy gwmni. Croeso, diolch yn fawr iawn.